ReadSpeaker Enterprise, upplestur av heimasíðum. Ein stutt gjøgnumgongd, hvussu gera við eina heimasíðu televirkna og hvussu kan talan tillegast som riggar best til brukarans tørv. Hver heimasíða ser hevur ein brukarportal. Her forritaren fer anboðini til at innsetta taleknappar her tekstur Innrita við brukarannavni og løgnjordi. Ta innrita flere möguleikar, dashboard, brukarupplýsingar, hagtöl, forritingar anbo, hjálp og rita út aftur. Under hagtöl søgjast upplýsingar dísin sjøl, veljast kan etter dato og árum. Kan eisini søgjast listaoppsetting. Alt etter hverja tjenester umbitnar, standa þær á hessin listanon, vil tjenesta at innsetta av heimasíðuna. Vel her upplýsing skal vera av vanliga eller varta heimasíðu som eisini heitir HTTPS. Hetta fyrsta stig. Vel nýjasta síðuna hver tungumál skal nýtast og fer víðar til næsta stig. Klikka høgra píl som tú verður ikki sast her. Næsta stige, innsett JavaScript overst i skjalen og i head og ferdig næsta stige. Grønne teksten nyast her kodan og skal innsettes her og knappen skal være. Forrita og si hver leseut skal være. Vimmalt verður at ein søgja verður gjørd som vísir brukaran hvussu upplestur kan brukast og stýrast. Hetta tó ikki nakka krav. Kanna forritingina og røyntænastna så víst at alt riggar som það skal. Nakka feilir samanlukna úrslit under velmyndir support og røyna finna feilen og ratta hann. Hetta ikki møguligt. Takk samband við supporten í ReadSpeaker, minst til at upplýsa brukarannummer, upplýsa URL og hvussu feilurin søgnast. Ta alt í lagi kunnu brukarar njóta hesa sera góðu tænastu. Ferina søgina her taleknappur nú tøkur og klikka við musni á lustaknappen. Knappen ver nu til en bjálka og vísir nekra krekvager funkur og vi brukar kan tillega just til hansara eller hennara tørv. Ljóstyrkje, lista við nekkum funkun og möguleikan at hænta den upplýsna teksten som ljófíla. Klikka á hatalaren og stilla ljóstyrkjena til passalega styrkje. Klikka á tanntjóli og hesar funkur kun stillast. Lítmerking ikki, hver skal lítmerkjast? Við lít til teksten, lít til atna setningin, lít til setningsteksten, upplesingsstuttleika og upplestur øki skal fylgja søgjini eller ikki. Klikka på nýr du vil gøyma upplesna teksten som ein ljófíla, men minst til hetta best til egna nýslu, ikki vinnuliga. Og her til endast let okkur søgja og høyra ReadSpeaker-tjenestna. Talandi heimasíður sia öllum alt. HH-support bjóvar í samstarfi við grunninum fyrir føreska teldutal og eina nýggja tjenestu til internet heimasíður. HH-support umboð fyrir svensku fyrirtøknar ReadSpeaker AB og hevur ment forritið við sama navn. Takk fyrir at þið så hesa framløgu. Vit vona at allar heimasíður í nærmaste framtíð kunnu fáa hesa tjenest. Således öll folk kunnu bruka nettet og ikki vera nøydd at få andre at hjelpa seg.